Algoritmi, il mio nuovo album. L'algoritmo dice che ho pochi minuti a disposizione. L'algoritmo mi dice che debbo individuare un target. L'algoritmo mi dice quante possibilità ho di riuscita in questo crowdfunding. L'algoritmo mi dice quali desideri ho, quale realtà, quale mondo, quali modi di vita ci sono concessi. Algoritmo, Algoritmi è il mio nuovo album su Produzioni dal Basso. Liberate i numeri, non fate calcoli, liberate i numeri infiniti e liberiamo questo mio progetto insieme a voi. Algoritmi su Produzioni dal Basso, Produzioni dal Basso. La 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 la